Vprašanje, ki zanima vsakega samskega moškega, ki je že opazil eno najbolj vročih hrvaških pevk, Lano Jurčević, je seveda, ali ima fanta. Joj, imam ih nekoliko. Nemam ni jednog, ali evo, potrudit ću se da nakon ljeta imam barem jednog. Razlog za to, da je še vedno samska, je ta, da na prvo mesto še vedno postavlja glasbeno kariero. Ne kažu bez razloga da žena onako kad ide prema 30-ima da se sve bolje osjeća u svojoj koži i onda ne trebaš da ti neko kaže svaki dan ni dobro jutro, ni laku noć, ni ljubavi, ni volim te. Ako se lepa pevka zaljubi, jo čustva popolnoma prevzamejo, priznava. Kad se zaljubiš onda imaš osjećaj kao da gubiš kontrolu nad samim sobom. Iskreno dugo se nisam baš zaljubila. Pa sam već možda malo i zaboravila. Močno razočarana v ljubezni še ni bila. Mislim da sam čak malo ja bila ta koja je nakon nekog vremena otišla. Razkrije še, da jo bolj privlačijo svetlolasi moški, čeprav tudi postavnega temnolasca hitro opazi. A bolj kot videz je pomembno, da ima moški lep nasmeh. Je bitno da se čovjek smije i očima. Onda mi je to jako bitno da u nekom izrazu lica, da je to neka pozitivna energija, neko ko je pristupačan, ko je komunikativan, ko je zgodan. I da zna sa mnom, nije lako sa mnom. Prav takšnega, ki ustreza njenim kriterijem, je opazila tudi na enem od svojih nastopov v Sloveniji. Bili su sportaši do duše, ali ne znam kako se zvao ovaj jedan koji mi je bio okej. Za zdaj pa je popolnoma srečna samska, saj sama sebi povsem dovolj.